Үтүө күнүнэн баастыылаах жарилар. Мин аатым Оскар Никитин. Ытык Күөллээҕи Чуораанчык детсадка IT-Чуораанчык детсадка оскуолаҕа бэлэмнэнии бөлөҕүн иитиллээччитэ буолабын, 6 саастаахпын. Үлэни чэпчэтээри роботтары оҥороллор. Холобура, робот-пылесос кини бэйэтэ сүүрэ сылдьан муоста быылын абарар, сууйар. Робототехниканан дьарыктанар дьон инженер, программист, IT-технология үлэһитэ буолаллар. Өскөтүн сөбүлээн дьарыктанан, эбэтэр IT-технологияҕа сыһыаннаах буоллахха да, анал үөрэххэ үөрэниэххин сөп.